Hambai. Tini jotono saimano chini chwng assembly o oath taking khaikha. Chini mother tongue Kokborok bai chwng joto khailaikha. Khe de election o Kanchanpur 60 number o jotono saimano thaising sama hai. Kwbangmano ano chwng Tipra Mothano paiya hinwi kwbangmano tei bui bodolno painai hinwi tongmani hai phano chwng field o kaham khaikha, samung khaikha, sal hor naiyawi, mai chayawi, hinkhe bubagra bo chwngno eko help khaikha, nangkukha. Amoni bagwino tini public rok chwngno eko pairi kwplai khairikha. Khe je lama korowi je bubagra bai contest khaina hinwi tongmani bokno ang sana musu, borok lama korokha, bui bai yojakha borok. Ani bagwi bokno lama kahamo phaidi, chwng joto thansa wngwi, Tiprasa thansa wngwi samung tanglaina. Oro chwng bo tei masa bodol tei kaisa bodol hinyawi chwng kaisa lamao no phailainai, thansa lamao, akhe bubagrani twidulmungno chwng phailaima sao. Hinkhe je ano pairi rwnai takhuk bukhurokno ang kwchana musu, hambai norok aswk kosto khaimani, chini slai norok se kosto khaikha. Ani bagwi ang jotono ani lukurokno hambai rwo, hinkhe ang norokno asas rwo, bisas rwo. Je bwskango chwng joto norokno nawino chwng samung tanglainai, akhe je chwngno vote riya, bokno bo chwng loge twiwino chwng chini Kanchanpurno kaisa kaham jaga chwng swnamnani bagwi chwng bubagrani leadership ni under o chwng amo samung khailainai.